vai a tirare dove vedi più spazio per tirare. Vai, Francesco. Scambia col Tasso. Tasso attacca un po', dai. Tre destra! difendere. Lasa la libertà. Dai, dai, veloci. Dai, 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 dai. Gioco adesso. Palleggio. Dai, braccia alte. Andrea, mi raccomando, basta qua. Sui 6 metri, non sugli 8. Ok, dai. Samuele, viene via, scambia con l'ala. Bravo Samu, su, 6 metri, braccia alte, bravo, dai, passi e scorrere, dai, occhio, bravo. Sulle braccia. Vieni a scambiare. Quello è giusto, bravo. Quello è poco. Gira, gira. Bravissimo, grandioso, s'è beccato una sfonda meravigliosa. Dai, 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 dai. Mattia, devi giocare con tutto Samuele. Non puoi lanciarti da solo. Bisogna che ti lanci tu. Dai. 20. O se metto un pirillo in difesa. secondo me. Filippo si arrangia. Filippo si arrangia. Dai. Filippo. Dai. Oh, senza paura. Dai. Franci, dai, senza paura. Eco, vai. Dai. Quindi, braccia, sì. Basso, stretto un pochino. chiedevo sempre chi fosse. No, no, per carità, i ritmi sono... Sì.